Jadi kami kerina ngatakenca bas rombongan nari, bujur ning kami bandu bas kesempaten enda. Untuk selanjutna pagi, kami enda perlu bantuan ras dukungenndu si harapken kami, terlebih-lebih toto, gelah kai pagi sura-sura kami banci seh kerina. La pe kuataken lebih panjang, kam enggo angkaindu kerina kai sura-sura kami. Bagenda me ning kami bandu kerina orang tua kami, ras anak-anak kami, bujur ning kami. Mejuah-juah kita kerina, merih manuk niasuh, buah pagi isuan. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua. Mejuah-juah. Juah-juah. Horas. Horas. Sebagai umat beragama, puji syukur kehadirat Tuhan. Semoga acara kita, Gendang Guro-Guro Aron, yang setiap tahun dilaksanakan di Kecamatan Babul Makmur, tempatnya Kampung Karo, walaupun hujan rintik-rintik, pertanda membuat tali silaturahmi kita mudah-mudahan terjaga selama hayat hidup di kandung badan. Pertama, rombongan kami yang kanan adalah Ketua DPRK Kabupaten Aceh Tenggara. Tepuk tangan untuk Ketua DPRK. Sebelah sana lagi yang sudah terkenal, khususnya di Lawe Sigala, Babul Makmur, dan seluruh Aceh Tenggara. Adinda kami, Patar Hutauruk. Ini calon DPRA dari Partai PSI. Tepuk tangan untuk Adinda Patar. Di sebelahnya senyum-senyum, iparnya Patar, Gabe Maratua Tambunan. Ini pun Pak Arnold masih calon DPRA. Semua Bapak Ibu kenal sama Gabe, kan? Kalau sebelah di sananya sudah tidak asing lagi. Masyarakat Kampung Karo, Kecamatan Babul Makmur yang selalu setia kepada Arnold Napitupulu. Mari tepuk tangan. Kepala desa, perangkat desa, aparat kepolisian, TNI yang kami hormati. Kami merasa bersyukur hari ini kami dan rombongan bisa seperti tahun yang lalu ikut meramaikan dalam pesta Gendang Guro-Guro Aron. Artinya apa? Artinya Gendang Guro-Guro Aron adalah sebuah budaya, khususnya suku dari saudara kami, khususnya suku Karo. Malam ini kita berpesta, walaupun hujan rintik-rintik, dan mohon maaf, saudaraku semua, sehabis acara ini nanti kami langsung berangkat mau pulang karena besok ada kunjungan ke Batam, karena panitia sudah mengundang kami. Maka kami sadar undangan panitia sangat berharga dengan kami. Karena Bapak Ibu pilihlah kami bisa duduk menjadi anggota DPR, baik pusat, baik di kabupaten ini. Saya kira kita tidak usah berlama-lama. Kami bangga, muda-mudi, khususnya suku Karo, telah menunjukkan kekompakan, baik muda-mudi, baik orang tua kami. Semoga acara ini bisa berlangsung dengan aman. Mudah-mudahan tahun akan datang lebih meriah daripada tahun saat ini. Demikian mungkin sambutan kami. Terima kasih kepada aparat keamanan, khususnya kepolisian, khususnya Kapolsek Babul Makmur yang telah mengamankan acara ini. Terima kasih kepada TNI yang ikut mendukung pelaksanaan Gendang Guro-Guro Aron yang dilaksanakan oleh saudara-saudara kita di Kecamatan Babul Makmur, di Kampung Karo. Hidup Kampung Karo! Hidup suku Karo! Mejuah-juah! Juah-juah, terima kasih. Iya, Mama Kai kila. Mama Biring, arah lebe kuenda Mama Kai. Mama Nangin, Tambar Malem. Oi, sekali nari abangku Agung. Iya, Mama Nangin, mulih kena enggo bagus berngi. Mbiar kal aku tadingkenndu sisada aku i rumah. Ersora kubegi tingkap dapur e. Tempa binangko ku rumah bage atena. Labah e pe kuakap lenga kukunci Mama Nanginku. Rasaken perasanku e, Mama Nangin. Girgir dagingku e, labo kuakap perban berkena. Panasen jine aku, labo kuakap perban ngisana. Mbiar aku kuman gula darehndu, Mama Nanginku, adi dekahen nge kena i darat berngi. Perlu kuakap jagandu, asam lambungndu, Mama Nanginku, mali kari nakan e lanai terpandu. Mari, Mama Nangin, oh iya, mari ateku kena. Teh susu telor pe enggo kusikapken rumah. Mari, Ma Biringku. Halo, halo, tenang, oh, iya, tenang. Mari, jangan main serobot, jangan main serobot. Slow saja, slow, slow. Bulen santadi. Slow, halo, tenang, tenang. Slow, slow. Ibas belanga. Bujur Mama Biring bere baru. Ibu-ibu, bapak-bapak, slow. Sehat-sehat kam Mama Nangin, Mama Biring. Halo, Karang Taruna. Man kam tenang, kerina. Karang Taruna, slow. Karang Taruna. Karang Taruna, tenang, slow. Silahkan Karang Taruna, nyampe nanti semua, nyampe semua, nyampe. Silahkan duduk di tempat. Oke. Ya, Mama Nangin, ku datas kam. Tadingkenndu nande Ginting e. Latih kap nerukur. Girgir dagingku e. telor, pe enggo kusikapken rumah. Mari kukelengi, oh iya, mari mama Nangin. Guleng sentani pe enggo tasa i bas belanga. Iya, Bang, salihku biring manggis. Wih. enda.